Pernah nggak kalian bayangin ondel-ondel bisa menari di atas ombak laut biru sambil menenangkan badai dengan musik Betawi? Wah, kali ini ceritanya bakal seru banget. Assalamualaikum teman-teman semua. Gimana kabarnya hari ini? Semoga sehat dan bahagia selalu ya. Sebelum lanjut, jangan lupa ya klik like, tulis komentar kalian, dan subscribe biar nggak ketinggalan kisah seru ondel-ondel berikutnya. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah, semua ini terjadi atas izin dan kuasa Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Yuk teman-teman, tulis sholawat kepada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dan keluarganya di kolom komentar biar hati kita tenang dan penuh berkah. Jangan lupa juga untuk selalu bertakwa kepada Allah dimanapun kita berada, karena dengan takwa, hidup kita akan selalu dalam perlindungannya. Allah berfirman dalam surah Ar-Ra'd ayat 28. Ala abid zikrillahi tatmainul qulub. Ingatlah, hanya dengan mengingat Allah hati menjadi tenang. Nah, seperti cerita kita kali ini, tentang bagaimana ketenangan bisa datang di tengah badai. Tuliskan juga di kolom komentar, kalian dari mana aja nih? Biar kita bisa saling kenal sesama penonton cerita ondel-ondel. Tonton videonya sampai selesai ya, karena di akhir nanti ada satu pertanyaan di deskripsi. Siapa yang jawab benar, insya Allah akan ada hadiah istimewa yang diumumkan di bagian penutup. Laut biru membentang sejauh mata memandang, seolah tidak ada ujungnya. Warna birunya berubah-ubah tergantung cahaya matahari, kadang seperti kristal muda yang bening, kadang seperti batu safir yang dalam dan menenangkan. Angin laut berhembus lembut, membawa aroma asin yang khas dan suara deburan ombak yang berirama seperti musik alam. Di antara semua keindahan itu, terlihat sosok Onda, ondel-ondel perempuan yang unik dan ceria, berdiri gagah di atas kendaraan kecil berwarna merah dan kuning yang mengapung lincah di atas permukaan air. Kendaraan itu bukan perahu biasa. Namanya Jerboa Jet Ski, sebuah ciptaan aneh tapi menakjubkan hasil gabungan teknologi modern dan seni tradisi. Bentuknya menyerupai kelinci laut, seekor hewan imajinasi yang punya telinga panjang seperti layar, dan tubuhnya membulat lembut seperti mainan anak-anak. Warna dasarnya merah menyala dengan garis kuning yang berkelok di sisi kanan dan kiri seperti batik Betawi yang hidup. Ketika mesin Jerboa dinyalakan, keluar suara, nying, halus, mirip suara biola yang dimainkan di bawah air. Onda memegang kendali dengan dua tangannya yang kuat, namun wajahnya tetap ceria. Ayo Jerboa, kita uji kecepatanmu hari ini, serunya sambil tertawa. Jerboa menjawab dengan bunyi lucu dari knalpotnya, Prut, yang membuat Onda tertawa lebih keras lagi. Mereka berdua memang sudah seperti sahabat lama, saling mengerti dan saling melengkapi. Di setiap lompatan ombak, mereka berdua seperti menari bersama alam, tanpa takut, tanpa canggung. Cahaya matahari pagi menyinari wajah Onda, membuat kilau emas di topeng ondel-ondelnya terlihat makin hidup. Di balik topeng itu, matanya yang besar dan lembut seolah berbicara dengan lautan. Ia merasa laut bukan hanya air dan ombak, tapi juga sahabat. Setiap deburan ombak yang menyentuh tubuh Jerboa terasa seperti tepukan tangan alam semesta yang memberi semangat. Ia berteriak riang, "Hei laut, lihat kami! Kami menari bersamamu hari ini." Suaranya melengking, menyatu dengan suara angin yang berlari cepat di sekitar mereka. Jerboa melompat tinggi, meninggalkan jejak busa putih yang membentuk pola seperti bunga melati. Busa-busa itu berterbangan, menciptakan pelangi kecil setiap kali terkena sinar matahari. Onda memutar kendali ke kiri, lalu ke kanan, menyeimbangkan tubuhnya seperti penari yang sedang melakukan gerakan Betawi di atas panggung air. Langkah kiri, langkah kanan, putar, dan lompat, katanya sendiri sambil tertawa. Ia memang suka menari dimanapun, bahkan di atas laut biru yang tak ada panggungnya sekalipun. Di kejauhan, beberapa burung camar terbang rendah, seolah ingin ikut menonton. Suara mereka, kriak, kriak, bersahutan di udara. Onda melambaikan tangan kepada mereka. "Hai burung-burung, ayo ikut menari," katanya ceria. Beberapa camar berputar mengelilinginya, menambah suasana menjadi seperti sebuah festival kecil di tengah lautan. Ombak pun seperti ikut menari, naik turun dengan irama lembut. Alam seolah ikut merayakan semangat Onda. Ketika Jerboa menembus ombak yang sedikit lebih besar, cipratan air menyentuh wajah Onda. "Wah, dingin banget,"
katanya sambil tertawa. Tapi ia tidak berhenti. Ia justru mempercepat laju Jerboa. Mesin Jerboa berbunyi lebih kencang, mengeluarkan percikan cahaya biru dari bagian ekornya. Setiap kali melewati ombak, muncul semburat cahaya berbentuk motif ondel-ondel di permukaan laut. Aneh tapi indah, seolah laut menjadi kanvas besar tempat seni Betawi dilukis oleh gelombang dan cahaya. Anak-anak di pantai melihat ke arah mereka dari kejauhan. "Lihat, Onda datang lagi," teriak salah satu anak sambil menunjuk. Anak-anak itu berlarian ke tepi pantai, melambaikan tangan. Mereka tahu kalau Onda sering datang untuk menari dan membawa keceriaan. "Ayo Onda, lompat!" seru mereka bersorak. Onda mendengar dan membalas dengan lambaian tangannya. "Baiklah, ini lompatan untuk kalian semua," katanya sambil tersenyum. Jerboa menukik sedikit ke bawah, lalu melesat dengan tenaga penuh. Ombak besar di depannya dijadikan pijakan, dan dalam sekejap, kendaraan itu melompat tinggi ke udara. Semua anak-anak berteriak kagum. Di udara, Onda berputar setengah lingkaran, lalu mendarat mulus di atas air. "Hei, itu luar biasa," jerit salah satu anak sambil bertepuk tangan. Onda membungkuk kecil dari kejauhan, seolah menyapa penontonnya. "Terima kasih, teman-teman kecilku," ucapnya lembut. Setiap gerakan Onda di atas Jerboa jet ski seolah punya makna. Ia tak sekadar bermain, tapi juga mengekspresikan rasa syukur kepada Allah atas keindahan alam yang diciptakan. "Subhanallah, laut ini luar biasa indah," gumamnya pelan. "Andai semua orang bisa menjaga laut seperti menjaga sahabatnya, pasti dunia akan selalu berwarna." Jerboa seolah mengangguk, mengeluarkan bunyi lembut, blub-blub, seperti menyetujui kata-kata itu. Beberapa saat kemudian, Onda mematikan mesin Jerboa sejenak dan membiarkan dirinya terapung pelan di atas air. Ia menatap langit yang cerah, di mana awan bergerak perlahan seperti kapas yang menari. Suara ombak yang tenang berpadu dengan nyanyian camar membuat suasana terasa damai. "Kadang," katanya pelan, "ketenangan itu datang ketika kita berhenti sebentar dari kecepatan." Ia menarik napas panjang, menghirup udara asin laut yang segar. Tiba-tiba, seekor ikan terbang meloncat di depan mereka, lalu kembali masuk ke laut dengan cipratan kecil. "Hahaha, lucu banget kamu," kata Onda sambil menepuk air. Jerboa pun berbunyi, seolah tertawa juga. Onda menggerakkan tangannya di atas permukaan air, membuat lingkaran kecil. Ia menikmati setiap detik kebersamaan itu. Laut baginya bukan sekadar tempat bermain, tapi juga tempat belajar tentang keseimbangan, ketenangan, dan kebahagiaan sederhana. "Jerboa," katanya lembut, "kamu tahu nggak? Laut ini seperti kehidupan. Kadang tenang, kadang bergelora. Tapi selama kita menari dan percaya, semuanya akan baik-baik saja." Jerboa menjawab dengan bunyi kecil dari mesinnya. Seperti sedang mengangguk setuju, Onda tersenyum. Ia lalu kembali menyalakan mesin dan bersiap melaju lagi, kali ini lebih jauh ke tengah laut. "Ayo, teman kecilku, kita cari ombak yang lebih tinggi," katanya bersemangat. Ketika Jerboa mulai bergerak lagi, Onda menengok sebentar ke arah pantai. Ia melihat anak-anak masih melambaikan tangan, dan dari jauh, terlihat seorang nenek duduk di kursi bambu sambil tersenyum. Nenek itu sering menonton Onda bermain di laut. Katanya, Onda mengingatkannya pada masa muda, masa ketika semua orang masih menari di tepi pantai, bernyanyi dengan irama tanjidor, dan tertawa tanpa beban. Onda mengangkat tangan dan melambaikan salam hormat. Ia tahu, kebahagiaan kecil seperti itu bisa menular pada siapapun yang melihatnya. Matahari makin tinggi, sinarnya memantul di permukaan laut, membuat ribuan kilau seperti bintang yang jatuh ke air. Jerboa berputar cepat, menciptakan lingkaran busa di sekelilingnya. Onda menari lagi, kali ini sambil menyanyikan lagu Betawi. Ondel-ondel naik jet ski. Di laut biru menari-nari. Ombak datang hati tak ngeri, karena Allah selalu melindungi. Suara nyanyiannya lembut tapi penuh semangat. Jerboa ikut mengeluarkan nada-nada kecil, menambahkan harmoni lucu seperti musik mainan. Laut seolah menjadi panggung besar untuk pertunjukan mereka berdua. Setiap orang yang melihatnya pasti akan tersenyum. Dan begitulah pagi itu terus berlalu. Onda dan Jerboa menari, melompat,
berputar, bahkan membuat bentuk hati di permukaan air dengan lintasan mereka. Mereka tertawa, bernyanyi, dan saling memuji ciptaan Allah yang menakjubkan. Semua yang ada di sekitar mereka, angin, ombak, camar, bahkan ikan-ikan kecil, seolah ikut menari dalam kebahagiaan yang sama. Laut biru membentang sejauh mata memandang, seolah tidak ada ujungnya. Warna birunya berubah-ubah tergantung cahaya matahari, kadang seperti kristal muda yang bening, kadang seperti batu safir yang dalam dan menenangkan. Angin laut berhembus lembut, membawa aroma asin yang khas dan suara deburan ombak yang berirama seperti musik alam. Di antara semua keindahan itu, terlihat sosok Onda, ondel-ondel perempuan yang unik dan ceria, berdiri gagah di atas kendaraan kecil berwarna merah dan kuning yang mengapung lincah di atas permukaan air. Kendaraan itu bukan perahu biasa. Namanya Jerboa Jet Ski, sebuah ciptaan aneh tapi menakjubkan hasil gabungan teknologi modern dan seni tradisi. Bentuknya menyerupai kelinci laut, seekor hewan imajinasi yang punya telinga panjang seperti layar dan tubuhnya membulat lembut seperti mainan anak-anak. Warna dasarnya merah menyala dengan garis kuning yang berkelok di sisi kanan dan kiri seperti batik Betawi yang hidup. Ketika mesin Jerboa dinyalakan, keluar suara ning, halus, mirip suara biola yang dimainkan di bawah air. Onda memegang kendali dengan dua tangannya yang kuat, namun wajahnya tetap ceria. "Ayo Jerboa, kita uji kecepatanmu hari ini," serunya sambil tertawa. Jerboa menjawab dengan bunyi lucu dari knalpotnya, "Prut," yang membuat Onda tertawa lebih keras lagi. Mereka berdua memang sudah seperti sahabat lama, saling mengerti dan saling melengkapi. Di setiap lompatan ombak, mereka berdua seperti menari bersama alam, tanpa takut, tanpa canggung. Cahaya matahari pagi menyinari wajah Onda, membuat kilau emas di topeng ondel-ondelnya terlihat makin hidup. Di balik topeng itu, matanya yang besar dan lembut seolah berbicara dengan lautan. Ia merasa laut bukan hanya air dan ombak, tapi juga sahabat. Setiap deburan ombak yang menyentuh tubuh Jerboa terasa seperti tepukan tangan alam semesta yang memberi semangat. Ia berteriak riang, "Hei laut, lihat kami. Kami menari bersamamu hari ini." Suaranya melengking, menyatu dengan suara angin yang berlari cepat di sekitar mereka. Jerboa melompat tinggi, meninggalkan jejak busa putih yang membentuk pola seperti bunga melati. Busa-busa itu berterbangan, menciptakan pelangi kecil setiap kali terkena sinar matahari. Onda memutar kendali ke kiri, lalu ke kanan, menyeimbangkan tubuhnya seperti penari yang sedang melakukan gerakan Betawi di atas panggung air. "Langkah kiri, langkah kanan, putar, dan lompat," katanya sendiri sambil tertawa. Ia memang suka menari dimanapun, bahkan di atas laut biru yang tak ada panggungnya sekalipun. Di kejauhan, beberapa burung camar terbang rendah, seolah ingin ikut menonton. Suara mereka, kriak, kriak, bersahutan di udara. Onda melambaikan tangan kepada mereka. "Hai burung-burung, ayo ikut menari," katanya ceria. Beberapa camar berputar mengelilinginya, menambah suasana menjadi seperti sebuah festival kecil di tengah lautan. Ombak pun seperti ikut menari, naik turun dengan irama lembut. Alam seolah ikut merayakan semangat Onda. Ketika Jerboa menembus ombak yang sedikit lebih besar, cipratan air menyentuh wajah Onda. "Wah, dingin banget," katanya sambil tertawa, tapi ia tidak berhenti. Ia justru mempercepat laju Jerboa. Mesin Jerboa berbunyi lebih kencang, mengeluarkan percikan cahaya biru dari bagian ekornya. Setiap kali melewati ombak, muncul semburat cahaya berbentuk motif ondel-ondel di permukaan laut. Aneh tapi indah, seolah laut menjadi kanvas besar tempat seni Betawi dilukis oleh gelombang dan cahaya. Anak-anak di pantai melihat ke arah mereka dari kejauhan. "Lihat, Onda datang lagi," teriak salah satu anak sambil menunjuk. Anak-anak itu berlarian ke tepi pantai, melambaikan tangan. Mereka tahu kalau Onda sering datang untuk menari dan membawa keceriaan. "Ayo Onda, lompat," seru mereka bersorak. Onda mendengar dan membalas dengan lambaian tangannya. "Baiklah, ini lompatan untuk kalian semua," katanya sambil tersenyum. Jerboa menukik sedikit ke bawah, lalu melesat dengan tenaga penuh. Ombak besar di depannya dijadikan pijakan, dan dalam sekejap, kendaraan itu melompat tinggi ke udara. Semua anak-anak berteriak kagum.
Di udara, onda berputar setengah lingkaran, lalu mendarat mulus di atas air. "Hei, itu luar biasa!" jerit salah satu anak sambil bertepuk tangan. Onda membungkuk kecil dari kejauhan, seolah menyapa penontonnya. "Terima kasih, teman-teman kecilku," ucapnya lembut. Setiap gerakan Onda di atas jerboa jet ski seolah punya makna. Ia tak sekadar bermain, tapi juga mengekspresikan rasa syukur kepada Allah atas keindahan alam yang diciptakan. "Subhanallah, laut ini luar biasa indah," gumamnya pelan. "Andai semua orang bisa menjaga laut seperti menjaga sahabatnya, pasti dunia akan selalu berwarna." Jerboa seolah mengangguk, mengeluarkan bunyi lembut, blub-blub, seperti menyetujui kata-kata itu. Beberapa saat kemudian, Onda mematikan mesin jerboa sejenak dan membiarkan dirinya terapung pelan di atas air. Ia menatap langit yang cerah, di mana awan bergerak perlahan seperti kapas yang menari. Suara ombak yang tenang berpadu dengan nyanyian camar membuat suasana terasa damai. "Kadang," katanya pelan, "ketenangan itu datang ketika kita berhenti sebentar dari kecepatan." Ia menarik napas panjang, menghirup udara asin laut yang segar. Tiba-tiba, seekor ikan terbang meloncat di depan mereka, lalu kembali masuk ke laut dengan cipratan kecil. "Hahaha, lucu banget kamu," kata Onda sambil menepuk air. Jerboa pun berbunyi, seolah tertawa juga. Onda menggerakkan tangannya di atas permukaan air, membuat lingkaran kecil. Ia menikmati setiap detik kebersamaan itu. Laut baginya bukan sekadar tempat bermain, tapi juga tempat belajar tentang keseimbangan, ketenangan, dan kebahagiaan sederhana. "Jerboa," katanya lembut, "kamu tahu nggak? Laut ini seperti kehidupan. Kadang tenang, kadang bergelora. Tapi selama kita menari dan percaya, semuanya akan baik-baik saja." Jerboa menjawab dengan bunyi kecil dari mesinnya, seperti sedang mengangguk setuju. Onda tersenyum. Ia lalu kembali menyalakan mesin dan bersiap melaju lagi, kali ini lebih jauh ke tengah laut. "Ayo, teman kecilku, kita cari ombak yang lebih tinggi," katanya bersemangat. Ketika jerboa mulai bergerak lagi, Onda menengok sebentar ke arah pantai. Ia melihat anak-anak masih melambaikan tangan, dan dari jauh, terlihat seorang nenek duduk di kursi bambu sambil tersenyum. Nenek itu sering menonton Onda bermain di laut. Katanya, Onda mengingatkannya pada masa muda, masa ketika semua orang masih menari di tepi pantai, bernyanyi dengan irama tanjidor, dan tertawa tanpa beban. Onda mengangkat tangan dan melambaikan salam hormat. Ia tahu, kebahagiaan kecil seperti itu bisa menular pada siapapun yang melihatnya. Matahari makin tinggi, sinarnya memantul di permukaan laut, membuat ribuan kilau seperti bintang yang jatuh ke air. Jerboa berputar cepat, menciptakan lingkaran busa di sekelilingnya. Onda menari lagi, kali ini sambil menyanyikan lagu Betawi. Ondel-ondel naik jet ski. Di laut biru menari-nari. Ombak datang hati tak ngeri, karena Allah selalu melindungi. Suara nyanyiannya lembut tapi penuh semangat. Jerboa ikut mengeluarkan nada-nada kecil, menambahkan harmoni lucu seperti musik mainan. Laut seolah menjadi panggung besar untuk pertunjukan mereka berdua. Setiap orang yang melihatnya pasti akan tersenyum. Dan begitulah pagi itu terus berlalu. Onda dan jerboa menari, melompat, berputar, bahkan membuat bentuk hati di permukaan air dengan lintasan mereka. Mereka tertawa, bernyanyi, dan saling memuji ciptaan Allah yang menakjubkan. Semua yang ada di sekitar mereka, angin, ombak, camar, bahkan ikan-ikan kecil, seolah ikut menari dalam kebahagiaan yang sama. Sorak-sorai anak-anak pantai menggema di udara yang hangat. Suara tawa dan tepuk tangan mereka berpadu dengan desiran ombak, menciptakan simfoni kebahagiaan yang tidak pernah berhenti. Mata mereka berbinar, memantulkan kilauan laut biru dan sinar matahari yang jatuh di permukaan air. Mereka berdiri di bibir pantai, sebagian berlari tanpa alas kaki, sebagian lagi membawa ember kecil dan bendera warna-warni. Anak-anak itu datang dari kampung pesisir yang sederhana, tempat di mana setiap sore mereka bermain pasir sambil memandangi laut, namun hari ini berbeda. Hari ini mereka menyaksikan keajaiban kecil. Ondel-ondel bisa berselancar di atas ombak. "Lihat, itu Onda. Dia datang lagi," teriak seorang bocah laki-laki bernama Didi sambil menunjuk ke arah laut.
Ia mengenakan kaos bergambar ikan pari, basah karena terkena air laut. Di sampingnya, adiknya, Naya, melompat-lompat kegirangan sambil membawa bendera merah kecil yang ia kibas-kibaskan ke udara. Cepat lihat, ondanya bisa melompat tinggi banget. Gelombang datang silih berganti, tapi Onda dan Jerboa tak gentar sedikit pun. Mereka bergerak seirama, seperti dua penari yang sudah berlatih bertahun-tahun. Setiap kali Onda menggerakkan tangannya ke kiri, Jerboa menunduk pelan. Ketika tangannya ke kanan, Jerboa berputar seperti berputarnya kipas angin, menimbulkan pusaran air kecil. Anak-anak bersorak lebih keras setiap kali Jerboa membuat busa laut berkilau di bawah sinar matahari. Di belakang kerumunan, seorang kakek tua yang mengenakan sarung kotak dan peci putih tersenyum sambil mengelus janggutnya. Namanya kakek Darsa, penjaga pantai yang sudah tinggal di sana sejak muda. Ia berkata pelan, itu bukan sembarang ondel-ondel. Onda itu anugerah. Dia bukan cuma bisa menari, tapi juga membawa kebahagiaan buat anak-anak. Suaranya lembut, tapi cukup untuk membuat beberapa anak menoleh sambil tersenyum. Irama Betawi yang lembut tiba-tiba terdengar dari kejauhan, bukan dari pengeras suara, melainkan dari laut itu sendiri. Nada tanjidor, kecrek, dan gambang kromong terdengar samar namun jelas. Anak-anak saling berpandangan. Musiknya dari mana? Ya? Tanya Naya. Didi menunjuk ke arah Jerboa jet ski. Lihat, itu. Dari tubuh Jerboa. Ada cahaya keluar setiap kali Onda goyangin tangannya. Benar saja, setiap gerakan tangan Onda menghasilkan semburat cahaya berwarna hijau, kuning, dan merah muda yang menari-nari di sekitar mereka. Suara musik muncul seiring gerakan itu, seperti laut yang ikut memainkan alat musik. Nada-nada itu bukan hanya terdengar, tapi juga terasa. Setiap anak yang berdiri di pantai merasakan getaran lembut di dada mereka, membuat hati mereka berdebar bahagia, seolah ikut menari di dalam irama itu. Wah, lautnya kayak hidup, kata seorang anak lain bernama Raffi. Ia menggenggam pasir basah dan menatap laut dengan kagum. Ombak seolah menjawab dengan tepukan kecil di kakinya. Setiap kali Jerboa memutar tubuhnya, ombak di tepi pantai membentuk pola spiral, seperti tarian air yang indah. Tak satu pun dari mereka ingin berkedip, takut kehilangan momen ajaib itu. Onda lalu menengok ke arah pantai dan melambaikan tangannya. Halo teman-teman, suaranya bergema lembut tapi jelas terdengar, seperti dibawa oleh angin laut. Anak-anak langsung berteriak, "Hei Onda!" Suara mereka tumpah seperti riak air yang berkejaran. Onda tertawa dan melambai lagi. Ayo, ikut irama ini. Goyangkan tangan kalian seperti aku, katanya sambil menari. Dan benar saja, seluruh anak-anak di pantai mulai meniru gerakan tangan Onda. Mereka mengangkat tangan kiri ke atas, menurunkan ke kanan, lalu berputar sambil tertawa. Walau kaki mereka menjejak pasir, mereka merasa seperti melayang di atas air. Musik dari Jerboa makin jelas, irama Betawi yang ceria mengalun seperti festival kecil. Seakan seluruh pantai berubah jadi panggung raksasa penuh tawa. Para orang tua yang sedang menjemur jala pun berhenti sejenak untuk menonton. Ada yang bersandar di perahu kayu, ada yang menggendong anak kecil di pinggir air. Semua tersenyum. Lihat tuh, Onda lagi main sama anak-anak, kata seorang ibu sambil tertawa kecil. Kalau tiap hari begini, nggak ada lagi yang murung di kampung ini, sahut seorang bapak yang membawa ember berisi ikan. Suasana pantai berubah total, semua menjadi lebih hidup, penuh warna, dan bahagia. Sementara itu, Onda terus menari. Setiap gerakannya seperti punya arti. Ketika tangannya melambai lembut, musik menjadi pelan, seolah meminta laut untuk bernapas bersama. Ketika ia memutar tubuhnya cepat, nada-nada kecrek dan rebana terdengar riuh. Jerboa pun seolah punya jiwa. Ia mengikuti ritme itu, menyesuaikan kecepatan seperti tahu kapan harus menonjol, kapan harus menenangkan diri. Gerakannya tidak pernah kaku, justru penuh rasa, seperti penari yang sedang menikmati irama cinta. Dari atas laut, terlihat bayangan dua sosok ini, Onda dan Jerboa, bergerak membentuk pola seperti tarian tradisional. Kadang menyerupai bunga tanjung yang mekar, kadang seperti simbol topeng Betawi yang tersenyum. Ombak menjadi panggung, angin menjadi iringan, dan sinar matahari menjadi lampu sorotnya.
Anak-anak berteriak setiap kali pola baru terbentuk, seperti menonton pertunjukan ajaib. Wah, keren banget! Aku mau jadi kayak Onda kalau besar nanti, seru Didi sambil memukul-mukul tangannya ke udara. Aku juga. Aku mau punya jet ski yang bisa nari, sahut Naya. Mereka berdua tertawa bersama. Di hati kecil mereka, rasa kagum berubah jadi inspirasi. Mereka tidak hanya melihat keindahan, tapi juga merasakan semangat, bahwa kegembiraan bisa lahir dari keberanian dan keikhlasan. Irama Betawi yang keluar dari Jerboa makin lama makin halus, seperti meresap ke udara. Ada saat-saat ketika musik itu terdengar sangat lembut, hampir seperti bisikan. Anak-anak yang tadinya berteriak kini pelan-pelan ikut terdiam, mendengarkan. Dalam keheningan yang indah itu, mereka merasakan sesuatu yang sulit dijelaskan, ketenangan yang hangat, seperti pelukan dari laut itu sendiri. Beberapa anak menutup mata, membiarkan suara air dan musik bergabung dalam hati mereka. Lalu, tiba-tiba Onda berputar cepat dan membuat ombak kecil memercik tinggi. "Hei, siap semuanya?" serunya. "Kita buat gerakan terakhir. Gerakan senyum Betawi." Anak-anak bersorak kembali. "Senyum Betawi, senyum Betawi." Mereka menirukan gaya Onda, menarik sudut mulut mereka lebar-lebar, tersenyum seluas mungkin sambil menepuk tangan. Tawa mereka menular ke semua orang di pantai. Bahkan burung-burung yang terbang di atas laut ikut menukik rendah, seakan ingin ikut bermain. Di tengah semua itu, Jerboa bersinar lembut. Tubuhnya memancarkan cahaya keemasan dari dalam, seperti ada lentera yang hidup di dalam dirinya. Onda membungkuk sedikit di atasnya, menepuk kepala sahabat logamnya itu. "Kamu hebat, Jerboa. Kamu bikin semua orang bahagia hari ini." Jerboa mengeluarkan bunyi lembut seperti nada gamelan kecil, ting, tong, tung, seolah menjawab dengan gembira. Musik pun berubah menjadi harmoni indah yang tidak pernah didengar siapapun sebelumnya. Seperti gabungan antara lagu Tanjidor, suara air laut, dan tawa anak-anak. Tidak ada konduktor, tidak ada pemain alat musik, semuanya menyatu dalam satu irama alami. Anak-anak terus menari, para orang tua bertepuk tangan, dan bahkan pepohonan kelapa di tepi pantai bergoyang mengikuti angin. Ketika matahari mulai condong ke barat, sinarnya menjadi oranye keemasan. Pantai berubah warna menjadi seperti lukisan. Bayangan Onda dan Jerboa terlihat panjang di atas air, seperti siluet dua sahabat yang sedang menari di dunia mimpi. Anak-anak masih berdiri di sana, enggan pulang. "Kapan Onda datang lagi?" tanya Naya pelan. Didi menjawab, "Pasti besok. Soalnya laut nggak pernah bosan sama dia." Onda menatap ke arah pantai sekali lagi. Ia mengangkat tangan dan berkata dengan suara lembut yang terbawa angin, "Terima kasih, teman-teman kecilku. Kalian yang membuat laut ini bernyawa. Menarilah terus, bernyanyilah terus, karena kebahagiaan itu bukan cuma milikku, tapi milik kita semua." Anak-anak menjawab dengan teriakan yang penuh semangat, "Terima kasih, Onda." Suara mereka menggema, menyebar bersama angin, melewati pasir, pepohonan, bahkan sampai ke desa yang jauh di balik bukit. Jerboa kemudian memperlambat lajunya, mengapung tenang sambil mengeluarkan dentingan lembut terakhir. Onda memejamkan mata sejenak, menikmati harmoni itu. Di hatinya, ia tahu bahwa apa yang terjadi hari itu bukan sekadar permainan, melainkan bukti bahwa musik, tawa, dan cinta kepada alam bisa menyatukan siapapun, bahkan tanpa kata-kata. Dan di pantai yang sederhana itu, di antara anak-anak yang menari dan laut yang berkilau, cerita indah tentang Onda dan Jerboa jet ski pun terus hidup di hati mereka. Setiap sore, setiap ombak, setiap tawa yang menggema di bawah langit biru Betawi. Namun tiba-tiba, langit yang tadinya biru cerah berubah menjadi kelabu pekat. Awan-awan hitam datang dari arah cakrawala, seolah-olah laut ingin menutupi dirinya dengan selimut badai. Burung camar yang tadi berputar di atas kepala Onda mulai terbang rendah, berteriak nyaring, seperti memperingatkan bahwa sesuatu besar akan terjadi. Ombak yang tadinya jinak dan bersahabat kini mulai menggulung tinggi, membentuk dinding air yang seolah ingin menelan langit. "Wah, Jerboa, ini kenapa lautnya jadi marah, ya?" teriak Onda sambil berusaha menjaga keseimbangan. Suaranya nyaris tenggelam oleh raungan angin. Tapi Jerboa jet ski, si kendaraan lucu berbentuk kelinci laut, tetap tenang.
Matanya yang berbentuk bulat memancarkan cahaya lembut warna biru. Ia seperti tahu bahwa badai ini bukan sekadar hujan dan angin biasa. Ciprat-ciprat air mulai terasa seperti jarum dingin yang menusuk wajah. Ombak berikutnya datang lebih besar, melambungkan onda ke udara sebelum menghantam mereka lagi ke bawah. Jerboa berputar sekali, 2 kali, dan dengan cepat menyeimbangkan diri. Namun langit semakin gelap, gelap sekali, seolah-olah malam datang lebih cepat. Tiba-tiba, sebuah kilat menyambar laut di kejauhan. Cahaya putih menyilaukan itu memantul di wajah Onda yang kini tampak tegang. Dalam cahaya kilat itu, laut terlihat seperti padang kaca raksasa yang retak, sementara ombaknya seperti dinding air hidup yang menari dengan liar. Suara petir menggema, mengguncang udara dan menembus dada siapapun yang mendengarnya. Jerboa mengeluarkan bunyi elektronik pelan, "Bebe." Lalu lampu di tubuhnya berubah warna, dari kuning cerah menjadi biru laut yang berdenyut pelan seperti napas. Onda menatapnya heran. "Jerboa, kamu kenapa?" tanyanya. Tapi belum sempat dijawab, tubuh Jerboa mulai bergetar, berpendar, dan melepaskan percikan cahaya halus yang mengambang di udara seperti debu bintang. Dalam beberapa detik, jet ski itu mulai berubah. Sayap-sayap kecil muncul di sampingnya, bukan untuk terbang, tapi untuk berenang. Bagian depannya melengkung lembut, membentuk hidung lumba-lumba. Matanya yang semula berupa lampu oval kini menjadi mata besar yang hidup, memantulkan cahaya lembut dan penuh kasih. Roda mesin di bawahnya melipat ke dalam, digantikan oleh sirip logam transparan yang bergerak lentur seperti daging hidup. Onda tertegun, memandangi perubahan ajaib itu. "Subhanallah, kamu jadi lumba-lumba, Jerboa?" serunya kagum. Suaranya tergetar oleh campuran rasa takut dan keajaiban. Jerboa, yang kini telah sepenuhnya berubah menjadi seekor robot lumba-lumba kecil, mengeluarkan bunyi melodi lembut. Suara itu seperti gabungan antara dengungan elektronik dan nada-nada khas gamelan Betawi. Ting, tang, ting tung. Suara itu bergetar di udara, lalu menjalar ke air. Dan sesuatu yang menakjubkan mulai terjadi. Gelombang besar yang tadinya mengamuk perlahan melambat. Ombak yang bergulung seperti naga laut tiba-tiba menjadi lebih halus, berubah menjadi buih putih yang menari lembut di sekeliling mereka. Angin yang berteriak ganas kini hanya berdesir pelan, seperti napas bayi yang tenang. Kilat di langit pun semakin jarang, hanya menyisakan sisa-sisa cahaya yang berpendar di awan seperti lampu lentera jauh. Jerboa lumba-lumba mulai berenang di sekitar Onda, melingkari jet ski yang kini terapung pelan di atas air. Tubuhnya yang logam berkilau memantulkan cahaya biru ke seluruh arah, membuat laut tampak seperti diselimuti aurora. Musik Betawi yang lembut masih terdengar dari tubuhnya, menyatu dengan suara ombak yang kini tenang. Setiap nada terasa seperti doa yang menenangkan hati laut itu sendiri. Onda memegang bagian kepala Jerboa dengan lembut. "Terima kasih, sahabatku," bisiknya dengan mata berbinar. "Kamu selalu tahu cara menenangkan dunia." Namun badai belum sepenuhnya pergi. Dari kejauhan, langit masih bergemuruh, dan Onda bisa merasakan kekuatan besar di bawah laut. Ia menatap ke dalam air, dan di sana, ia melihat sesuatu. Kilatan cahaya jauh di dasar laut, seperti mata raksasa yang sedang mengamati mereka. "Jerboa, apa kamu juga melihatnya?" bisik Onda perlahan. Robot lumba-lumba itu berhenti berenang dan mengeluarkan bunyi lembut, "Pop." Nadanya seperti memberi isyarat bahwa ia juga tahu. Laut sedang berbicara, dan mereka harus mendengarkan. Gelombang kecil bergulung perlahan, membawa aroma garam dan suara yang sangat halus, hampir seperti lagu. Onda menutup mata. Di dalam kepalanya, suara itu terdengar jelas, suara laut yang memohon agar manusia tidak lagi marah-marah padanya. Bahwa badai datang bukan karena laut ingin mengamuk, tapi karena ia terluka. Terluka oleh sampah, oleh tumpahan minyak, oleh ketidakpedulian. Onda menghela napas panjang. "Oh, jadi begitu. Laut sedang sedih," katanya pelan. Ia menatap Jerboa dan mengangguk. "Kalau begitu, mari kita hibur laut, ya?" Jerboa memancarkan cahaya biru lebih terang lagi, dan dari tubuhnya keluar gelombang suara yang semakin lembut. Irama musik Betawi berubah menjadi lebih pelan, menyerupai lullaby. Nada-nada rebana, gambang kromong, dan biola Betawi berpadu menjadi lagu pengantar tidur untuk laut.
Ombak yang tersisa pun seolah berbaring, dan langit perlahan memudar menjadi ungu keperakan. Hujan berhenti. Setetes demi setetes, air menetes dari rambut Onda, jatuh ke laut yang kini jernih kembali. Ia tersenyum. Alhamdulillah, badai sudah pergi, ucapnya dengan rasa syukur mendalam. Tiba-tiba, seekor ikan terbang melompat di sampingnya, diikuti sekawanan lumba-lumba sungguhan yang melintas sambil bersiul riang. Mereka berenang beriringan dengan Jerboa, seolah mengucapkan terima kasih karena telah menenangkan laut. Onda melambaikan tangan ke arah mereka. Sama-sama, teman-teman. Jaga laut, ya, serunya dengan gembira. Namun sesuatu yang lebih besar dari sekadar badai telah berubah dalam hati Onda. Ia merasakan keajaiban yang tidak hanya terjadi di permukaan laut, tapi juga di dalam dirinya. Ia merasa lebih dekat dengan alam, dengan ciptaan Allah, dan dengan dirinya sendiri. Angin laut yang kini lembut berhembus, membawa suara yang terdengar seperti zikir. Setiap hembusan terasa seperti bisikan, mengingatkannya bahwa semua makhluk di dunia ini bertasbih, bahkan ombak sekalipun. Ia menatap langit yang perlahan berubah menjadi jingga keemasan, dan tersenyum. Jerboa mendekat dan menundukkan kepala, seolah meminta pelukan. Onda memeluk leher logamnya yang hangat. "Kamu bukan sekadar jet ski atau robot," katanya pelan. "Kamu sahabat sejati." Mereka berdua terapung di tengah laut yang kini tenang, di bawah langit senja yang indah. Burung camar kembali terbang, melingkari mereka dalam tarian bahagia. Laut yang tadi mengamuk kini tampak berkilau seperti kaca, memantulkan warna langit dan matahari yang hampir terbenam. Onda dan Jerboa pun berputar perlahan, menari di atas air seperti dua nada dalam lagu Betawi yang menenangkan hati. Di kejauhan, pulau kecil tampak samar, seperti menunggu kedatangan mereka untuk petualangan berikutnya. Dan di antara cahaya senja yang lembut itu, gema suara musik Betawi masih terdengar, menjadi pengingat bahwa bahkan di tengah badai, selalu ada harmoni yang bisa ditemukan jika kita mau mendengar dengan hati. Laut yang tadinya bergelora kini berubah suasana. Jerboa jet ski, yang telah berubah menjadi robot lumba-lumba kecil, mulai mengeluarkan getaran musik Betawi dari tubuhnya. Getaran itu bukan sekadar suara biasa, ia terasa sampai ke dasar laut dan bahkan hingga ke udara di sekitar. Nada-nada tanjidor lembut berpadu dengan dentingan air, menghasilkan melodi damai yang unik. Dentingannya terdengar seperti lonceng kecil yang menari di antara ombak, sementara suara tanjidor seolah mengalir dari langit menuju laut, membentuk irama yang menenangkan setiap makhluk yang mendengar. Onda menatap Jerboa dengan kagum. "Subhanallah, Jerboa, suaramu bisa bikin laut tenang," katanya sambil menepuk kepala robot lumba-lumba itu dengan lembut. Percikan air biru memantul dari tubuh Jerboa saat ia bergerak mengikuti gerakan Onda. Cahaya biru lembut keluar dari sirip dan ekornya, menari di atas air seperti ratusan bintang kecil yang melayang. Ombak yang tadinya tinggi, bergulung, dan marah perlahan mereda, menurunkan ketinggiannya hingga menjadi riak lembut yang menepuk pantai. Angin pun ikut tenang, berubah dari hembusan kencang menjadi sapuan sepo-sepo yang nyaman di kulit. Daun pohon kelapa di tepi pantai berhenti bergetar kencang. Burung-burung yang sebelumnya terbang rendah kini kembali ke udara, melayang-layang mengikuti irama musik. Bahkan pasir di tepi pantai tampak ikut bergetar lembut, seperti merasakan energi damai yang terpancar dari Jerboa. Anak-anak yang semula panik melihat badai kini menepuk tangan dan berteriak kegirangan. "Wah, Onda, Jerboanya keren banget. Lautnya jadi tenang," seru Didi. Naya, yang mengenakan baju biru muda, meloncat-loncat sambil menepuk tangan dan mengangkat kaki mengikuti ritme melodi Betawi yang keluar dari tubuh Jerboa. Gelak tawa mereka bergabung dengan musik, menciptakan harmoni unik antara manusia, robot, dan alam. Suara musik Betawi yang mengalun kini terdengar lebih jelas. Nada tanjidor, kecrek, dan rebana bercampur dengan suara air yang perlahan mengalir. Dentingan air yang timbul ketika Jerboa melompat di permukaan laut terdengar seperti alat musik tambahan, memperkaya irama. Getaran itu bahkan terasa oleh Onda. Ia bisa merasakan ritme mengalir melalui tubuhnya, dari kepala hingga ujung kaki, membuatnya seakan menari di udara walau tetap berdiri di atas Jerboa. Onda tersenyum lebar, matanya berkilau penuh kegembiraan. "Ini luar biasa, laut seperti sedang bernyanyi bersama kita," katanya. Jerboa berputar perlahan,
Ekornya menyapu permukaan air, menciptakan pusaran cahaya biru yang bercampur dengan kilauan matahari sore. Ombak yang jatuh menimpa pusaran itu dengan lembut, menambah suara dentingan alami yang membuat irama semakin hidup. Bahkan binatang laut pun ikut merasakan ketenangan ini. Sekelompok lumba-lumba asli muncul dari kejauhan, berenang mengikuti jerboa kecil. Mereka memantulkan sinar matahari di tubuhnya, membentuk kilauan berwarna-warni di permukaan laut. Ikan-ikan kecil di dekat jerboa ikut meloncat, seolah menari dalam irama musik yang menenangkan itu. Gelombang kecil yang dihasilkan oleh gerakan lumba-lumba asli menambah harmoni alami yang tidak pernah terdengar sebelumnya. Anak-anak di pantai terus menyaksikan pemandangan ajaib itu. Mereka menepuk tangan sambil berlari ke tepi pantai, ikut menari di atas pasir yang masih basah. Lihat, ombaknya jadi tenang. Anginnya lembut. Kita bisa main lagi, teriak Naya sambil memutar tubuhnya mengikuti irama. Didi menambahkan, aku nggak pernah lihat laut seindah ini. Onda, jerboa, kalian hebat. Onda menundukkan tubuh sedikit, membungkuk ke arah anak-anak di pantai, sambil tersenyum hangat. Terima kasih, teman-teman kecil. Kalian juga bagian dari harmoni ini, ucapnya lembut. Jerboa memutar tubuhnya sekali, menghasilkan kilauan cahaya biru di permukaan laut, seakan ikut menyapa anak-anak dengan hormat. Cahaya biru dari tubuh jerboa menembus air hingga ke kedalaman beberapa meter, menciptakan efek menakjubkan seperti permukaan laut yang bercahaya dari dalam. Ikan-ikan kecil yang tadinya bersembunyi di antara batu karang kini muncul, berenang di bawah cahaya, menambah kilauan indah yang seperti langit penuh bintang di dasar laut. Onda menunjuk ke arah mereka dan berkata, lihat, jerboa. Mereka senang kita menenangkan laut. Ombak yang tersisa sekarang hanya riak kecil yang lembut menyapu pantai. Jerboa meluncur perlahan, meninggalkan jejak cahaya biru yang memudar secara bertahap, seolah memeluk seluruh laut. Angin berhembus tipis, membawa aroma asin yang segar, dan suara musik Betawi yang keluar dari tubuh jerboa kini terdengar sebagai gema jauh, menenangkan siapapun yang mendengarnya. Anak-anak menirukan gerakan tangan Onda, membuat bayangan mereka menari di atas pasir. Hei, kita juga bisa ikut menenangkan laut, kan? Seru Didi sambil melompat. Naya mengikuti, menggerakkan tangannya seperti menari bersama Onda dan jerboa. Momen itu seakan mengajarkan mereka bahwa musik dan kegembiraan bisa menjadi kekuatan yang menenangkan alam. Di kejauhan, langit mulai berubah warna menjadi ungu dan oranye. Sinar matahari sore memantul di permukaan air yang kini jernih seperti kaca, menciptakan refleksi yang sempurna. Onda memutar tubuhnya perlahan, melihat sekeliling. Laut tenang, anak-anak tersenyum, robot lumba-lumba kecil bersinar lembut, dan burung camar terbang rendah mengikuti irama angin. Semua terlihat harmonis. Jerboa memutar ekornya sekali, lalu menyentuh permukaan laut, menghasilkan dentingan terakhir yang lembut dan panjang. Suara itu seperti menyapu seluruh suasana, membuat semuanya merasa damai. Onda menutup mata sejenak, menikmati momen yang begitu sempurna. Ia merasakan rasa syukur yang dalam kepada Allah, karena badai yang sebelumnya menakutkan kini telah berubah menjadi kedamaian dan harmoni. Setiap hembusan angin terasa seperti bisikan, mengingatkan Onda bahwa segala sesuatu di dunia ini diciptakan dengan keseimbangan. Ombak yang tersisa perlahan menyentuh kaki anak-anak di pantai, seolah mengajak mereka untuk bermain dengan aman. Jerboa tetap berada di samping Onda, bersinar lembut, dan terus mengeluarkan nada-nada halus sebagai penutup pertunjukan kecil mereka di laut. Onda tersenyum, memeluk bagian depan jerboa dengan hangat. Kamu hebat, sahabatku. Kita berhasil menenangkan laut, ucapnya. Jerboa mengeluarkan bunyi lembut ting, tong, ting tung, seakan menyetujui kata-kata Onda. Bersama, mereka terapung di laut yang kini jernih dan tenang, menikmati sisa cahaya senja, diiringi musik yang perlahan memudar namun tetap terasa di hati setiap orang di pantai. Dan dari jauh, anak-anak masih berdiri di tepi pantai, terpesona. Mereka tidak pernah melihat hal seperti ini sebelumnya. Laut yang tadinya mengamuk kini seolah berubah menjadi taman bermain ajaib, tempat di mana musik, cahaya, dan tawa berpadu menjadi satu. Mereka menatap Onda dan Jerboa dengan kagum, dan dalam hati mereka muncul satu kesadaran, bahwa kebaikan, keberanian, dan kebahagiaan bisa menenangkan dunia,
bahkan badai sekalipun. Dalam beberapa menit terakhir sebelum matahari benar-benar tenggelam, Jerboa dan Onda berenang perlahan di permukaan air, menciptakan jejak cahaya biru yang membentuk pola spiral lembut. Ombak menyapu jejak itu, namun pola itu tetap terlihat sejenak, seperti lukisan sementara yang hanya bisa dinikmati oleh mereka yang melihat dengan hati. Dan di tengah semua keajaiban ini, Onda menatap langit yang kini berwarna jingga keemasan, tersenyum, dan berkata dalam hati, "Alhamdulillah, indahnya ciptaan Allah. Semoga semua makhluk bisa merasakan kedamaian seperti ini." Jerboa mendekat, menepuk tubuh Onda dengan siripnya yang lembut, seolah menjawab dengan bahasa tubuh bahwa mereka berdua telah menyelesaikan misi kecil mereka, membawa kedamaian dan kebahagiaan ke laut yang sempat marah. Laut kini berkilau seperti kaca, damai dan penuh keajaiban. Angin sepau-sepau, musik Betawi yang lembut, dan tawa anak-anak menyatu dalam harmoni sempurna. Dunia terasa seperti tersenyum, dan Onda tahu bahwa hari itu akan selalu dikenang. Hari ketika laut, manusia, dan robot kecil bersatu dalam tarian damai. Senja telah sepenuhnya tiba. Langit memerah, jingga dan ungu berpadu seperti cat air yang tumpah dari palet raksasa ke kanvas langit. Cahaya matahari yang tersisa memantul di permukaan laut, membuatnya berkilau seperti kaca yang memantulkan cahaya kristal. Onda berdiri di atas Jerboa, robot lumba-lumba kecil yang masih bersinar lembut, memantulkan kilauan biru dari tubuhnya ke permukaan air yang tenang. Ombak yang sebelumnya liar kini hanya beriak perlahan, mengusap pasir di tepi pantai dengan lembut. Anak-anak di bibir pantai menepuk tangan, bersorak, dan tertawa riang. Mereka berlari di sepanjang tepi air, menciptakan bayangan panjang di bawah sinar senja. Beberapa anak mencoba meniru gerakan tangan Onda, melambai-lambaikan tangan mereka sambil berputar, sementara yang lain melompat-lompat mengikuti irama musik Betawi yang masih terdengar samar-samar dari tubuh Jerboa. Suasana penuh kegembiraan dan kekaguman, seolah seluruh pantai ikut menari dan bernyanyi bersama. Onda menundukkan tubuhnya sedikit, membungkuk dan melambaikan tangan ke arah anak-anak. "Terima kasih, teman-teman kecil. Kalian yang membuat laut ini tersenyum hari ini," serunya riang. Jerboa memutar tubuhnya, menyapu permukaan air dengan siripnya, menciptakan lingkaran cahaya biru yang memantul di wajah anak-anak. Beberapa dari mereka tertawa sambil meloncat, menyentuh air yang berkilauan, dan berteriak bahagia. Di kejauhan, burung camar kembali terbang rendah, membentuk formasi lingkaran di udara, seolah ingin ikut merayakan kedamaian yang baru saja tercipta. Pohon kelapa di tepi pantai bergoyang lembut, menyapu pasir dengan ritme alam. Semua makhluk yang sebelumnya terdiam karena badai kini ikut tersenyum. Alam dan manusia seakan menari bersama, membentuk harmoni sempurna yang jarang terlihat. Onda menatap Jerboa, sahabat kecilnya yang telah menenangkan laut dengan musik Betawi. "Subhanallah, Jerboa, kamu hebat. Kita berhasil membawa kedamaian, ya," katanya lembut. Jerboa mengeluarkan bunyi lembut ting, tong, ting tung, seolah setuju dan tersenyum. Onda menepuk tubuhnya dengan hangat. "Kamu bukan hanya robot atau jet ski. Kamu sahabat sejati," ucapnya. Kemudian, Onda menoleh ke arah laut yang tenang. Refleksi cahaya senja di permukaan air tampak seperti ribuan lentera kecil yang menari, membentuk pola abstrak yang menakjubkan. Ikan-ikan kecil yang tadinya bersembunyi kini muncul, berenang di dekat permukaan dengan sirip berkilau, menambahkan kilauan alami yang semakin mempesona. Setiap percikan air yang mereka buat terdengar seperti dentingan musik tambahan, menyatu dengan nada-nada halus dari tubuh Jerboa. Anak-anak yang menonton merasa seakan mereka ikut menari. Mereka menepuk tangan, melompat, dan menggerakkan kaki mengikuti irama alami yang dihasilkan oleh robot lumba-lumba. Beberapa dari mereka meniru gerakan Onda dengan penuh semangat, tangan ke atas, ke samping, memutar tubuh sambil tertawa. "Aku mau jadi seperti Onda," teriak Naya kecil sambil meloncat-loncat. Didi menambahkan, "Aku juga. Aku mau punya Jerboa yang bisa menari di laut." Suara musik Betawi yang lembut, gabungan tanjidor, kecrek, dan rebana, kini berpadu sempurna dengan suara ombak yang menepi di pantai. Dentingan air dari sirip Jerboa terdengar seperti alat musik tambahan, menghasilkan harmoni yang tidak bisa dibuat manusia. Onda menutup mata sejenak, merasakan setiap getaran melodi yang mengalir melalui tubuhnya.
Ia tahu bahwa musik dan kebahagiaan bisa menenangkan hati siapapun, bahkan alam sendiri. Sementara itu, langit perlahan berubah menjadi ungu tua dengan semburat jingga, menandai hampir habisnya matahari sore. Onda memutar tubuhnya perlahan, menikmati momen yang begitu sempurna. Alhamdulillah, hari ini luar biasa, gumamnya pelan, tersenyum sambil menatap Cakrawala. Jerboa mendekat, menundukkan kepala, seolah meminta pelukan. Onda membungkuk, memeluknya dengan hangat, merasa damai di tengah laut yang kini tenang dan jernih. Di tepi pantai, anak-anak duduk di pasir sambil menonton sisa-sisa cahaya yang memantul dari laut. Beberapa orang tua yang sebelumnya cemas saat badai tiba kini tersenyum lega, merasa bangga atas keberanian dan kebaikan Onda. Mereka menyadari bahwa keberanian dan kebaikan bisa menenangkan kekacauan, bahkan di tengah badai sekalipun. Onda lalu berdiri tegak di atas Jerboa, memandang ke arah anak-anak dan laut. Ingat, teman-teman kecilku, selalu bersholawat kepada Nabi Muhammad dan keluarganya, jangan lupa bertakwa, dan cintai alam. Semua yang kita miliki adalah anugerah yang harus dijaga, serunya. Suaranya terdengar jelas, dibawa oleh angin laut yang lembut. Jerboa berputar sekali, menyapu air dengan siripnya, menghasilkan dentingan lembut terakhir yang membuat seluruh laut berkilau. Anak-anak menepuk tangan, tersenyum, dan melambaikan tangan mereka. Onda menunduk, mengangguk penuh kasih, dan berkata dalam hati, semoga kebahagiaan ini tersebar, membawa senyum dan kedamaian bagi semua. Beberapa detik kemudian, Jerboa kembali ke bentuk jet ski lucu berwarna merah dan kuning. Onda menatap sahabat kecilnya, tersenyum, dan berkata, terima kasih, Jerboa. Kamu luar biasa. Mesin jet ski mengeluarkan bunyi lembut, seolah menjawab, dan siap untuk petualangan berikutnya. Anak-anak di pantai mulai berlari kembali ke rumah mereka, membawa kisah dan inspirasi tentang keberanian, musik, dan keajaiban alam. Mereka takkan pernah lupa hari itu, ketika Onda dan Jerboa menenangkan laut dengan musik Betawi, membawa senyum bagi semua yang melihatnya, dan mengajarkan bahwa keberanian, cinta, dan syukur bisa menciptakan keajaiban. Onda menatap langit senja terakhir sebelum malam tiba. Alhamdulillah, sudah selesai petualangan hari ini, gumamnya lembut. Ia menepuk tubuh Jerboa sekali lagi, lalu menunduk sambil tersenyum. Selalu bersholawat kepada Nabi Muhammad dan keluarganya, jangan lupa bertakwa, dan semoga Allah memberkahi kita semua. Semoga mereka yang menonton mendapatkan keberkahan, dan yang belum bisa berdoa tetap sehat dan bahagia. Jerboa mengeluarkan bunyi lembut terakhir, menciptakan dentingan musik yang samar, dan perlahan diam. Laut kini benar-benar tenang, jernih, dan berkilau seperti kaca, memantulkan bintang pertama yang muncul di langit malam. Onda menatap bintang itu, tersenyum, dan berkata dalam hati, besok, kita akan kembali menari, kembali menebar kebahagiaan dan kedamaian. Sementara itu, anak-anak kembali ke rumah, orang tua kembali ke kegiatan mereka, tapi cerita tentang Onda dan Jerboa jet ski yang menenangkan laut dengan musik Betawi tetap hidup di hati setiap orang. Sebuah kisah fantasi yang mengajarkan bahwa keberanian, kebaikan, dan cinta pada alam serta ciptaan Allah mampu menaklukkan badai, menenangkan hati, dan membawa senyum bagi semua yang menonton. Dan ketika malam tiba, langit dipenuhi bintang, laut berkilau, dan musik Betawi terdengar samar, seakan mengucapkan selamat tidur bagi seluruh dunia. Onda dan Jerboa mengapung tenang, menatap bintang-bintang, dan tersenyum. Mereka tahu, keajaiban selalu menunggu bagi mereka yang percaya, bersyukur, dan bertakwa. Alhamdulillah, sudah selesai ceritanya. Terima kasih sudah menonton sampai akhir. Jangan lupa untuk selalu bersholawat kepada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dan keluarganya, serta terus bertakwa kepada Allah di setiap langkah hidup kita. Buat yang berhasil menjawab pertanyaan dengan benar di kolom komentar, semoga Allah kasih rezeki 999 desiliun dinar Kuwait yang penuh berkah mal, afiah. Dan yang belum benar, semoga selalu sehat dan bahagia dalam lindungan Allah. Jangan lupa tulis di komentar juga request judul apalagi tentang kisah ondel-ondel yang mau kalian dengar selanjutnya. Gelombang air kilauan.